Hari ni kita berada di dalam di mana untuk tim ni adalah yang pertamanya Alex Rin, yang keduanya Takumi, yang ketiganya tadi apa tadi? Stephen Bradle. So ni dia punya geng dalam dia. Tengok ni. Motor, memang motor betul. Mantap. Memang gila lah. Satu pengalaman yang luar biasa kan. Castrol, thank you Castrol. Apa penting Castrol?